Y gracias al gobierno bolivariano arribó al país un avión con 12 toneladas de insumos y enseres para la atención de las familias afectadas por las lluvias en el estado Zulia. Más de 12 toneladas de insumos y enseres que van a ser direccionados a el municipio Machiques del estado Zulia. Las labores de rescate, todo lo que ha sido los patrones de búsqueda en cuanto a eso, ya están activos a través del Sistema Nacional de Riesgo y la Fuerza Armada Nacional Bolivariana, donde se ha desplegado más de 1.200 hombres entre los órganos de seguridad ciudadana de carácter civil, la Fuerza Armada Nacional Bolivariana y todo el sistema de riesgo que está abocado a la atención de esa población indígena. Y seguimos en el estado Zulia, ya que 245 comunidades afectadas por el desbordamiento del río Cumaná en el municipio Machiques de Perijá de esta región fueron atendidas por el Sistema de Protección y Riesgo del Ejecutivo Nacional. El recorrido inició en la comunidad de Toromo, en la sierra de Perijá, donde fueron atendidas a 400 familias de la zona. Rayito de luz. Tener a ellos con nosotros, eso es un rayito de luz, pero falta mucho por hacer y ellos también quieren hacer, pero tampoco tienen muchas herramientas que nosotros necesitamos. Y no un lodo, pero es que eso era lodo de barro, era barro lo que venía de explotado desde allá, de la última comunidad que queda del pueblo Yucpat, de la cuenca Toromo. Atención médica y distribución de alimentos mediante los CLAD fueron parte de las atenciones a las comunidades afectadas. Entre los diagnósticos que se puede recoger en esta intervención que tenemos, síndromes virales, tanto fracturas, tanto de tórax, rodilla. Bueno, aquí están pues desplegados y bueno, atendiendo a nuestros hermanos yupas que bueno, lo están necesitando en este momento. El Ejecutivo Nacional envió cargamento de productos para la atención integral. Comida enlatada, bueno, diferentes aspectos que vienen a fortalecer este trabajo mancomunado que está haciendo la política pública a través del Ejecutivo Nacional, el Ejecutivo Regional, el Ejecutivo Municipal, activados en todo lo que ha sido el escenario. En esta zona de difícil acceso habita el pueblo yucpa. El viceministro para la Gestión de Riesgo y Protección Civil General de División, Randy Rodríguez, puntualizó que 1.000 hombres y mujeres se trabajan en mancomunidad junto a Protección Civil, Bomberos o Fuerza Armada Nacional Bolivariana para atender a las 1.800 personas afectadas. Desde el estado Zulia, Eduardo Ramírez, La Noticia.